بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. In klase natu', Ummahat, kada Ahad. Kaingatan niyu hadja in paida niya. Mahunit in kadi sa katutan niyu mag-absent. Pasal in Ahad ini kahinang kamu tau, original. Babai, original. Hangkan na in Nabi Muhammad namayta', فاظفر بذات الدين تربت يداك. Kamu manga usug, apabila mangasawa kamu ha babai, ilabi niyu in babai, awn agama niya. Duun natu' nakawa' in ummahat natu', kahinang in manga babai, original a tau. Pasal maskin masakit makabayta' natu' in babai, way pangirab niya sa agama niya, na bukun tau. In babai, wayruun pangirab niya ha agama niya, na bukun tau, hayup. Dalil natu' sa Qur'an iban hadis. Balikan ku, maskin masakit, na way mahinang natu', kamu na ini kamatuuran laung sin binisay. In babai, wayruun pangirab niya ha agama niya, na bukun tau. Hayup. Ya. Damikkiyan biya' tuud isab in usug. Apabila in usug ka wayruun pangirab niya ha agama niya, bukun da isab siya tau. Hayup. Hangkan na nakapila ku na nabalikan kaniyu. In muna-muna project sin saytan sa dunya. Unu in muna-muna project sin saytan sa dunya? Maghinang karsada, maghinang bay, maghinang unu ba? Di', in muna-muna project niya, dihilan niya in akal mu sa di' mabaya' humati ha agama. Yan in muna-muna activity sin saytan sa dunya, dihilan kitaniyu, halisuan kitaniyu humati sa agama natu'. Hangkan na di' makainu-inu in maskin hawnu madrasa, hawnu mag-lecture, na kulang in magdungug. Mayta' yadtu, agas-agasan sin saytan in kada isa katutan niyu sa, way ra mapala mu duun, way ra makawa' mu. Ayaw na aku magmadrasa ka, way ra makawa' mu duun. Kita' ba laung sin manga ustad yaun pangdihilan lang. Ya, yan in agas-agas sin saytan. Apabila in manusiya' ka makawa' sin agas-agas, di' na mabaya' humati sa agama. Atawa lisuan na. Laung sin saytan success. Mayta' yadtu, na biya' kahantang nagpapanaw ha dunya, ha tigidlum bitu-bitu. In manusiya' nagpapanaw sa tigidlum, sa huna-huna niyu, di' makarugtul. Kabatukan niya in dān, in sambung, di' niya kabatukan in dān. Makadugtul pa. Biya' yadtu in sampul sin manusiya', wayruun pangirab niya. Usug iban babai ha agama niya, di ha babaw sin dunya. Ya. Hangkan na, in kitaniyu manga taga anak, na bukun in meaning niya di' natu' paiskulun sa English, paiskulun natu'. Daakun natu' sila maging engineer, abogado, unu run, malaingkan dihilan natu' sila sahaya. Supaya di' sila makapanaw sa tigidlum. Ya. Dihilan natu' sila sa pasal in hangkan na duun sa manga closing, العلم نور. In knowledge sa agama Islam, dumihil ha utuk, masahaya. Sumahaya in utuk sin kada isa kātu'niyu. Ya. Na umi ka wala'. Way pangirab niya ha agama, tigidlum. Maskin di' magpakpa in ilmu' niya sa langit. Awn na siya degree and graduate sa langit, asal bukun agama Islam in kaingatan niya, tigidlum gihapun. Tigidlum, ha. Amuna yan in advice sin agama Islam kātu'niyu. Kitaniyu manga ina', atawa sung pa magpamilya, na ayaw tuud kalupahi. Itanum niyu ha akal niyu in bayta' ni Sheikh Muslimin, na kailangan dihilan sahaya in pamilya, dihilan in utuk niya. Supaya in life niya sa dunya na di' magtigidlum. Ya. Amura kuman in sumahaya in utuk sin kada isa kātu'niyu di ha babaw sin dunya, apabila makahati ha agama sin Allah. Pasal wayruun. Tumtuma niyu. Wayruun sahaya sa babaw sin dunya. Ya sa tabi na agama Islam. Pasal initurun in Qur'an yan, kalam sin Allah, supaya mahinang guide sin kada isa kātu'niyu sa kinabuhi niya di ha dunya at temporary. 40, 50, 60 years in umul natu'. Amuna yan in guide natu'. Ha? Ha amu ini di' kaw lumabay, kasupaya kaw di' kaw malaung, di' kaw magpatindug sa bay, amuna yan in guide natu' Qur'an. Apabila in guide kari mu kaingatan, na sigurado na tuud. Malawa kaw sa passing, malawa kaw sa life a marayaw di ha babaw sin dunya. Apabila malawa kaw sa guide sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. In lima baya simana. Nakawa' natu' in pangān sin Allah, in muna-muna, balik-balikan ku supaya dumayaw in akida natu'. Pasal amuna ini in pinakaumbus natu' subay parayawun natu'. In akida natu', in pangān sin Allah, a inipahāti niya kātu'niyu 99. Kasiyaman, malaingkan ayaw mu tuud isud sa akal mu in amuna ini pangān sin Allah. Di', di' makaya milang in pangān sin Allah. Di' makaya umitung in pangān sin Allah. Di'. Malaingkan in inipahāti niya hadja kātu'niyu 99. Okay? Hisiyu in manusiya' a makaingat sa pangān sin Allah 99. Kaingatan niya in meaning. Iban kimapi duun. Kimapi. Kaya ha pangān sin Allah, kimunik sa pangān sin Allah. Amuna in laung sin Rasul, surga'. Surga' na siya. Bukun in meaning sin hadis yaun, in siyu in maka-recite ha pangān sin Allah 99 surga' na. Di', bukun i-recite. I-recite, hatiun, iban kumunik. Kaya, unu in meaning sin kumunik, nakawa' natu' ipa sa pangān sin Allah, Allah. Unu in meaning sin Allah, sujudan. Kaya, sujudan. Na kunik kaw kaniya. Unu in kunik kaw kaniya, isujud kaw. Amu in laung niya kimunik. Kaya, kimunik siya. Abi pa magiyan ka sa Allahu Akbar. Unu kaw magsambahayang, way kaw nakakunik. Wala'. Kaya na, yan in, apabila in pangān sin Allah ka, kaingatan mu, kumunik kaw kaniya. Amuna yan in parsababan a pasurugaun ka sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna yan in maksud sin hadis, siyu-siyu in manusiya' a maka-recite niya in pangān sin Allah 99, دخل الجنة, surga' na siya. Malaingkan, bukun in meaning niya maka-recite niya lang. Hatiun niya in meaning. Unu in meaning niya? Apabila nakawa' natu' lima bay simana, unu in nakawa' natu'? Sami'. As-Sami'. Hati niya karungugan niya in malayu', matapuk, karungugan niya in bichara sin pitu lapis sa langit, iban nakalaum, iban pitu lapis sa lupa', iban nakalaum duun, ginis-ginisan. Karungugan sin Allah in amu ini tingug niya, bichara niya. In dalil natu', nakakissa ku kaniyu, amu ini babai, a nagreklamu pa Nabi Muhammad, si Khawla binti Sa'lab. Pasal biyugit sin bana niya. Nag-agas-agas sila nagbichara kani Aisha. Awn yadtu si Aisha, di' niya kahatian in bichara sin babai, kari niya karungugan. Malaingkan in Allah, matampal, masawa, ipagdungug sin Allah. Yadtu siya ha tar sin aras niya. Ya, yan in power ha pangdungug sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In akida natu' na isab, in Allah makarungug, in meaning niya awn taynga niya. Malaingkan di' natu' kaingatan, ليس كمثله شيء. Di' natu' kaingatan in dagbus sin taynga niya atawa biya' diin in kiyaposisyon niya. Okay, ha? Yadtu, ha? Hangkan awn manga kaibanan manga ulama, di' sila mamayta', sa' awn taynga sin Allah. Pasal laung niya automatic, asumud sa akal mu in, biya' manusiya'. Na marugtul mi ليس كمثله شيء. Di', pasal siya mismu in namayta' sa awn taynga niya, siya mismu in namayta' sa nakarungug. Allahu Akbar. Bukun kitaniyu naghinangka. Siya mismu in namayta' sa makarungug. Tiyap-tiyap makarungug, awn. In malaingkan, di' natu' kaingatan, in biya' diin, in dagbus atawa posisyon sin. Okay, okay, ah. Kaw manga biya' na manga ulama, ha, na di' nila laung niya, makarungug in Allah, malaingkan way taynga. Ha, na biya' diin yadtu. Allahu Akbar, ha. Yadtu, ha. Bali na isab, biya' diin in pag-connect natu'. Sa' in Allah makarungug, biya' diin in ka-connect mu duun. Biya' diin. Biya' Allah, in ka-connect mu sa Allah, sumujud ka. Na biya' diin in ka-connect mu sa As-Sami, in Allah makarungug. I-alert kaw. Sa katan bichara mu. Mayta'? Makarungug in Allah. Ayaw ka magtsismis. Ayaw ka magbichara sa mangi'. Ha pagkahi mu. Mayta'? Maskin duwa kamu lang, malaingkan karungugan sin. Amu ini meaning sin connect. Kuti kurun. Allahu Akbar. Apabila, psst, karungugan kita sin. Ini, kimunik kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na apabila maka-connect kaw, in resulta niya, surga' na kaw. Mayta', di' ka makabichara sa mangi', mayta', yaun sa akal mu in, karungugan ka sin. Allahu Akbar. Yari ini, kabichara mu sa mangi'. In, yaun sa akal mu, in Allah nagdurungug. Allahu Akbar. Ha, hangkan na yadtu, surga' na kaw. Pasal di' na kaw makabichara sa. Mabiyaun na isab in topic natu' bihaun, Al-Bashir. Al-Bashir. Okay, ah. In meaning sin Al-Bashir, makakita'. Okay, ah. Al-Bashir, makakita'. Tiyap-tiyap makakita', awn. Malaingkan, di' natu' kaingatan, biya' diin, in dagbus sin. Wallahu a'lam. Di' natu' kaingatan, malaingkan, irihil natu' kaniya, in siya mismu in nagbayta', in Allah Bashir. In meaning sin Bashir, maka, Allahu Akbar. Ubus, pamaanaan mu sa makakita', malaingkan way mata. Unu, unu, Allahu Akbar. Katulibag pa sin akal. Allahu Akbar, ha? Ya, malaingkan, pamaanaan natu' sa makakita'. In meaning sin makakita', awn. In mata sin Allah, duwa. Unu na isab in dalil natu' sa in mata sin Allah, duwa? Namayta' hi Nabi Muhammad sa sipat hi Dajjal. Laung sin Nabi Muhammad, hi Dajjal, duwa in mata niya. Malaingkan in hambuuk buta'. A'war, in hambuuk mata sin Dajjal, buta', di' makakita'. Na laung sin Nabi Muhammad, إن ربكم ليس بأعور. Sabunnal-bunnal in Tuhan niyu, Allah, na bukun siya buta'. In meaning niya, duwa in mata niya Allah. Mismu Nabi Muhammad in namayta'. Okay, ah? Malaingkan, di' natu' kaingatan. Di' pwede biya' mata sin Arab, biya' mata sin Milikan. Di' natu' kaingatan yadtu, Allahu Akbar. Amu yadtu in, apabila papagsipatun natu' sa biya' mata sin Arab, na kiyugdanan kitaniyu sin, ليس كمثله شيء. Wayruun kapantay sin Allah di ha katan makhluk niya. Wayruun. Wayruun kapantay sin Allah sa katan. Makhluk niya. Kaya, na marugtul mu yadtu, mika, laung mu biya' mata sin Milikan, biya' mata sin Arab. Narugtul mu in ayat. Allahu Akbar. Malaingkan, biya' yadtu in akida natu', in Allah makakita'. Duwa in, pasal awn dalil natu'. Awn dalil natu' sa duwa in mata niya. Malaingkan, di' natu' papagsipatun sa biya' mata sin Milikan atawa Arab atawa biya' diin, in kilay niya iban maitum atawa biyaning. Di', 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 di'. Basta awn. Okay, okay, yan na. Biya' diin in power sin mata sin Allah. Biya' power sin mata mu. Di'. Di'. In Allah kakitaan niya in sanam ha lawm sin batu, ha tigidlum bitu-bitu. Ya. Apabila batu dakula', yadtu sipi sanam. Ubus tigidlum bitu-bitu. Ay, kaingatan, kakitaan sin Allah. Kakitaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan awn kissa, amu ini si Musa, nag-request pa Allah, "Ya Allah, ibayta' mu kāku'. Unu in pagduwaa ku kaymu, makusug atawa sikritu, maagak, biya' diin. Malayu' kaw, masuuk kaw." Laung sin Allah, "Jibril, kadtuwa si Musa." Ya, kiyadtu ni Jibril si Musa, diyā madtu pa lawm sin manga pangpang. Amu ini manga wadi, amu ini manga bogan yaun. Manga langup simuksuk madtu pa lawm sin būd yan. Miyadtu sila. Pagdatung pa lawm, awn batu-batu. Batu-batu sibi. Sipak hi Musa, pak, sipak hi Musa. Hey, Jibril, pagsipak, awn sanam sa lawm. Laung sin Jibril, "Musa, in sanam yan, yaun pa ha lawm sin batu. Karungugan sin Allah in bichara niya." Makita' sin Allah. Allahu Akbar. Ha lawm sin batu, yadtu pa ha lawm sin langup. Allahu Akbar. Yadtu pa sa tigidlum, matigidlum. Karungugan sin Allah iban kikita' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu na isab in pag-connect natu' sa Allah makakita'? Unu isab in hati niya, nakawa' natu' in Sami, in pag-connect kaniya. Di'. In Sami, in pag-connect natu' sa pangan sin Allah Sami, maayad kaw sa pag, oh, pasal karungugan sin. Na biya' diin na isab in pag-connect sa Basir, in Allah makakita'. Maayad kaw sa hinang mu. Allahu Akbar. Maayad kaw sa usaha mu. Maayad kaw sa pagdamu sa bana mu. Maayad kaw sa pagdamu sa pamilya mu. Mayta'? Kikita' sin. Allahu Akbar. Hangkan na, apabila kaingatan natu' in pangan sin Allah, surga' na kaw. Umi ka na-implement mu. Ya, Basir, makakita' Allah. Na katan hibal mu sa dunya, mahal ikaw sa makahinang kaw sa di' kabayaan sin. Pasal in akida mu, yaun in Allah pakarungug. Okay, okay. Amura kuman, in amu ini paghinang natu' sa di' kabayaan sin Allah, gaputas kitaniyu duun sa pangan sin Allah yaun. Wala' ra di in manga ustad pakakita', way ra di imam, way ra di si amaniya. Wala', way ra laung niya, ha? Allahu Akbar. Hangkan na, awn kissa, usug iban babai, timapuk ba, lagi' paida. Nag-meet sila sa amu ini tigidlum. In usug ini sung na siya mangulimang sa babai. Laung sin usug, "Ayaw na kaw mabuga', ka wayruun pakakita' katu' ya tabi amu ini bulan ya unu. Kamasawa in bulan. Ayaw na kaw laung niya mabuga', wayruun pakakita' katu' ri, ya tabi na bulan." Na laung sin babai, "Na biya' diin in tagdapu sa bulan?" Laung sin babai, "Hati niya bulan in pakakita' katu'." Na laung sin babai, "Biya' diin in tagdapu sa bulan?" Amu yadtu, piyunung in usug. Iyunung in usug. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Ay naka-connect sila sa pangan sin Allah unu? Al-Basir. Allahu Akbar. Ha? Ha? Hangkan na in katan, tumtuma niyu. Pangan sin Allah kasiyaman tagsiyaman ka, maka-connect kaw, surga' na kaw. Surga' na kaw. Pero mika-recite lang. Wayruun post niya. With meaning, iban with action. Biya' da isab, la ilaha illallah. Maskin makamilyun mu sabbutun in la ilaha illallah, wayruun sambahayang. Wayruun post. Wayruun post niya. Allahu Akbar. Na may ustaz. Na biya' ini hadis, siyu in makalapal sa la ilaha illallah makasud pa surga'. Hadis yan na sahih, ha? Bunnal. Apabila nakalapal kaw sa hadis, la ilaha illallah, malaingkan, di' na kaw makakaya maghinang magsambahayang. Kaya na, biya' diin yadtu. Ay, sung na kaw matay, la ilaha illallah. Atawa, nakalapal ka sa la ilaha illallah, timbak kaw. Na, way na, makakaya pa kaw maghinang. Way na hinang, pasal way na. Malaingkan naglapal kaw sa la ilaha illallah. Ini biin mu hikatanda' sin Allah sa kabayaan mu. Wayruun post sin la ilaha illallah, wayruun. Wayruun post, maskin magdā kaw pasbi. Naguguyud mu pasbi mu ka la ilaha illallah. Ubus, di' magsambahayang, di' maghinang sa marayaw, wayruun post, hibugit mu in pasbi mu yan. Hibugit mu, wayruun post niya. Di' magdihil kaymu paida in la ilaha illallah. Okay, ah. Yan na. Pasal in iman pa Allah, tumtuma niyu, in iman pa Allah, kailangan ma-feel natu', kananaman natu' sa sarili natu' in tulu. Okay, ah. Mabichara sin, sibul natu', nagkaagad aku pa Allah. Ubus, namunnal in pangatayan mu. Ikatu, with action. Hinang sin baran mu. Amuna yan in iman pa Allah. Ugaru mikasimud lang, may nagkaagad aku pa Allah, la ilaha illallah. Lima way waktu, wayruun sambahayang, laung mu saytan kaw. Allahu Akbar. Wayruun post sin iman mu. Kaya, hangkan na subay magjaga kitaniyu, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Hangkan na, balikan ku, in panghati sin babai ha agama Islam, duun siya mahinang original a tau. Hangkan na pwede natu' pamungun in lugar natu' ini paghinangan sa original a tau. Okay, ah. Hati niya biya' factory sin original a tau. Kaya, in manga palingki, factory sin lutaw. Tumtuma niyu tuud. Kaya, hangkan na, pinakamangya' area sa dunya, laung sin Rasul, palingki. Mayta' yadtu, factory sin lutaw. Allahu Akbar. Hangkan na, kailangan tuud siya magdaragan sa palingki na awn manga paglapala, awn manga basahun before kaw sumud. Supaya di' kaw mahinang lutaw. Oh, Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasul, in labi marayaw mamalingki first. Sumud. Iban first, gumuwa'. Allahu Akbar. Hati niya hangkaray na. Hangkan na labi marayaw mamalingki, di' ha bay nakasulat yan, asal bihun niya. Kan supaya di' makapag-istambe duun. Pasal palingki duun manaug katan mulka sin Allah. Pasal yaun natipun in manga putingan. Tabiya' ra kuman. Isda' ku ini laung niya. Laung niya ba'gu pa. Hati niya presko pa. Di' baga gikuluran na hadja in mata niya. Allahu Akbar. Yan katan. Ya, tabiya' ra kuman sa, hangkan na, in manga business a mabuntul, na linya sin manga nabi. Allahu Akbar. In magbibisnis na mabuntul, bukun putingan, na laung sin Rasul, linya sin manga nabi. Linya. Kaya, pasal, tumtuma niyu tuud, wayruun kabarakat sin alta' a makawa' sa bukun hak. Tumtuma niyu tuud. Wayruun kabarakat sin alta', maski nagpangkat pa kamilyun niya. Bang mika nakawa' mu sa bukun labay, Halal. Labay pangakal, labay puting, ha? Labay tiknik, in yan, wayruun kabarakat niya alta'. Wayruun kabarakat niya alta'. Ya. Bali. Laung sin Ali bin Abi Talib. Hipapaka-recite natu' katan ini, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Katan kitaniyu paka-recite natu' duwaa yan. Amuna yan in duwaa alamud sa duwaa, in katan-katan karayawan sin dunya nakasud na duun. Katan-katan karayawan sin akhirat. Yadtu. Kaya, bali unu in karayawan sin dunya, shortcut niya. Unu in karayawan, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya Allah, dihili aku sa karayawan sin dunya. In question, unu in karayawan sin dunya? Kaya, laung ni Ali, Ali bin Abi Talib, amu ini ikaupat ha khalifa pangtungud sin Nabi Muhammad. In bayta' sin Allah duun ha karayawan sin dunya, babai saliha. Babai saliha. Okay, ah? Okay. Bali, unu in meaning sin babai saliha? Okay, ah? Hambuuk ha manga sahaba na isab, si Abdullah bin Mas'ud, na ini ipa-meaning niya, knowledge sin agama Islam. Al-ilm. Knowledge sa agama Islam. Amu laung niya, حسنة في الدنيا. Knowledge sa agama Islam. Ilmu' sin agama Islam, makahati kaw sa agama Islam. Amu ini kaniya, ini pa-meaning sa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Na duun kitaniyu kani Ali. Pamaduun kawaun natu' kani Ali. Laung niya, babai saliha. Sabbut ba sa Qur'an in babai saliha? Sabbut in sipat sin babai pinakamarayaw sa dunya. Nasabbut, yaun sa Suratun Nisa number 34. Kaya, Suratun Nisa number 34. Ika number 1 a sipat niya. Kasubay kajagahan niyu, ah. Hinanga niyu in manga anak niyu, manga babai, sa sipat tulu. Kaw mikasipat tulu, in manga anak natu' babai, kaw masipat niyu tulu, nakawa' mu in karayawan sin dunya. Siyu in makabana kaniya, nakawa' niya in karayawan sin dunya. Unu in bayta' sin Allah, فالصالحات. Suratun Nisa. فالصالحات قانتات حافظات للغيب. Tulu lang in biyayta' sin Allah. Sipat sin babai, napun in karayawan sin dunya. Salihat, qanitat, hafizat lil ghaib. Suratun Nisa 34. Okay, ah? Unu in meaning sin salihat? Suratun Nisa number 34. Fassalihat, laung sin Allah, in number 1 na sipat sin babai, nakawa' niya, napun kaniya in karayawan sin dunya. Number 1, salihat. Unu in meaning salihat? Magkagad sa daakan sin Allah, iban daakan sin bana niya. Pasal naka-lecture ku kaniyu, wayruun pu sin pag-amal, apabila di' mu pag-addatan in bana mu. Ya. Wayruun pu sin pag-amal, pagsambahayang, pagpuasa, paghajj, apabila gigikan mu in kapatut sin asawa mu, bana mu. Wayruun pu sin. Hangkan na laung sin Rasul sa anti niya, namisita madtu pa bāy niya, "Anti, kumusta na si bapa'?" Laung niya, "Okay ra man." Pasal in anti niya, awn royal blood. In anti nakabana sa bukun royal blood. Na kaingatan sin Rasul in anti niya yaun, medyo mataas in pangatud sa baran niya ka royal blood Quraysh. Ubus nakabana sa, medyo darakun lang. Pasal rispitu niya laung sin Nabi Muhammad. Laung sin Rasul, "Ante, kumusta na si amu ini bana mu?" Laung niya, "Okay lang." Laung sin Rasul, "Ante, duun mu kawakan in kasurugaan mu. Duun mu kawakan in kasurugaan mu. Bukun pagsambahayang iban pagpuasa, di'. Duun mu kawakan in pagsuruga mu sa bana mu yan." Allahu Akbar. Hangkan yadtu nangasubu amu ini babai sa Madina matinik. Laung niya, "Ya Rasulullah, biya' diin in kapantayan namu' sa manga kausugan? Diyaak mu sila magjihad, in kami wala'." Allahu Akbar. "Diyaak mu sila magjamaa sa masjid, in kami ha lawm bilik lang." Allahu Akbar. Mataud laung niya in di' namu' mahinang, nahinang sin usug. "Ya Rasulullah, biya' diin in kapantayan namu'?" Laung sin Rasul, "Kari ka, kari ka, kari ka. In bayta' ku ini," laung niya, "isampay mu sa katan makita' mu babai, ah." Allahu Akbar. Laung sin babai, "Huun, ya Rasulullah." Laung sin Rasul, "إن حسن التبعل يعدل كل ذلك." Apabila in ikaw babai ka marayaw hipagdā mu sa bana mu, na katan-katan hinang sin bana mu, awn mu nahinang, sibu' kamu. Pantay. Pama in bana mu kaya tu nagparang sabil. Malaingkan, marayaw pagdā mu kaniya. Allahu Akbar. Pila bulan, yadtu ha dān, ikaw yaun da ha bay, na laung sin Rasul, sibu' kamu sa pahala. In pahala sin bana mu 1 million, ikaw 1 million di' sahaba Allah. إن حسن التبعل. In pagrispitu sa bana laung sin Rasulullah, kapantayan mu in amal sin bana mu. Pantay ka sa. Kaya, na mahali kitaniyu, kaawn niya manga babai, way rispitu sa bana. Wala'. Hinangun niya in bana niya biya' bantut. Magpanaw ha bay, narima maid. Allahu Akbar. Na laung niya in bana ku way da usaha. Maski way usaha niya, bana mu siya. Kailangan rispituhan mu. Allahu Akbar. Awn manga biya' na manga babai, way pakialam niya ha bana niya. Ibi' niya in bana niya ha bay, way pakialam, mag-uwi' malawm dum. Ha? Mari itu didtu babai taplingun. Allahu Akbar. Ya. Halian natu', ah. Unu in meaning sin salihat, laung sin Rasulullah. Babai ya magkagad sa daakan sin Allah, iban magkagad sa daakan sin. Okay, ah. Yan na. Ika number 2, siyabbut sin Allah. Qanitat. Qanitat. Unu in sin qanitat? Wayruun sa akal niya. Biyasa tabiya. Na naglalawag hadja adlaw-adlaw sa unu in hinang niya kabayaan sin Allah. Qanitat. Adlaw-adlaw na nagmimikil hadja. Sa unu in hinangun niya kabayaan sin Allah iban kabayaan sin bana niya. Allahu Akbar. Ya. Hangkan na tiyapsiran sin Rasulullah in salihat yan. Tiyapsiran sin Ali. Ya, unu in tafsir Ali. Sa salihat, qanitat, unu in tafsir niya, laung ni Ali, apabila aturun mu siya na mauyum kaw. Allahu Akbar. Apabila pagdatung mu sa bay ka makita' mu in asawa mu, naganahan kaw sumud kaniya, amu in salihat. Allah, ka, إذا نظرت إليها تسرك. Apabila makita' mu siya, na sumud sa pangatayan mu in, biya' ganahan kaw umatud kaniya. Happy kaw. Okay, ah? Bukun amu ini, pagdatung sin bana, na magkuan in kuan niya. O bukun na jaun anak namu' laung ini bugit ku na. Na, bukun biya' hati babai saliha. Okay, ah, bukun biya' hati babai salihat. Salihat laung ni Ali, pagdatung sin bana, kapag atud sin bana kaniya, happy in bana niya, Allahu Akbar. Ya, na tabiya' na kumana. Awn kabakan babai pagdatung sin bana niya, na bukun happy bana niya ka, in problema niya ha guwa', 1 million nahinang 10 million. Allahu Akbar. Mayta' yadtu, pagsud niya pa bay, na armalite. Allahu Akbar. Ikaw na baba, busug ka, wayruun usaha niya, wayruun puju, anu na. Allahu Akbar. Tugnan na ku ron. Allahu Akbar. Amu manga biya' na manga babai, way pa nakatug, nalutu na kumadtu. Allahu Akbar. Ha, in babai yan, malayu' sa salihat, malayu'. Ya. Unu in number one meaning sin salihat, apabila aturun sin bana niya, unu? Ganahan in bana niya umatud kaniya. Allah. Hati niya awn problema sin bana niya, na malawa'. Okay, ah. Ika number two meaning sin babai, marayaw, na puun niya in dunya. Amu ini meaning sin salihat, ini pa meaning ali. Okay, ah. Okay. Apabila rakun sin bana niya, di' siya maka-against. Basta karayawan. Di' karungugan sin bana niya, "Ha, ikaw na duun." Di', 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 di'. Hinangun niya, umi kamakaya niya. Okay, ah? Awn biya' na manga babai, laung sin bana niya, "Timpla pa aku kapi." Laung niya, "Ikaw rin timpla. Bukun aku mu ipun." Allahu Akbar. Ha? Awn manga biya' yan, Allahu Akbar, ha? Pagdatung sin bana niya, liyaul nag-opisina atawa naghinang, laung niya, "Rang, pakainum aku sa kapi." Laung niya, "Yaun di' manga kapi, manga sukal, timpla na kaw sarili mu." Allahu Akbar, ha? Bukun salihat. Bukun salihat. Unu in meaning sin salihat, ika number two. Apabila rakun sin bana niya, sa makaya niya, hinangun niya. Ya, ika number one pa, agi pa daw, no? Apabila aturun sin bana niya, kaguwapahan in bana niya. Pag-atud niya, na laung sin bana, "Wayruun umatud kaymu babai sa dunya." Allahu Akbar. Ha. Malaingkan, lamud na isab sa manga mangya babai, di' niya na maiyuput in manga anak niya, kanang pintura lang steady. Ha, lamud yadtu sa manga babai, subay halian sin usug atawa pamilya. Babai, way nahinang niya 24 hours, yadtu na. Magpapula sa simud, manga magkuwan, no. Di' na, di' niya, way na pagpanapu, way na pagkuwan, pasal laung niya na mayta' si Ustadz Muslimin sa subay, supaya ganahan in asawa ta dumatung. Na, kalugar sin 24 hours, sabi yadtu lang hinang niya magpanamin lang hadja. Okay, ah. Okay. Okay. Ika number two meaning sin salihat, apabila rakun sin bana niya, magkagad. Kaya, hati niya, maskin unu in i-request sin bana niya, basta kaya niya, irihil niya pa bana niya. Kaya, kamu ini maingat meaning sin biya' yadtu parkala'. Basta unu in kabayaan sin bana niya, basta kaya niya pa, irihil niya sa bana niya. Okay. Number three. Number three, a meaning sin salihat. Sudah. Kada isa katu'taniyu, i-check natu' sarili natu'. Nakalinya kita sa salihat atawa talihat. In talihat ini, malumya babai. Salihat, malisin. Ya, salihat, malisin. Talihat, malumya. Okay, okay, ah. Unu in number three, sign sin salihat, apabila wala duun in bana niya. Al-hafidhatu lil ghaib, laung sin Allah. Apabila wala duun in bana niya, na kaya niya parihalaun in baran niya sa wayruun makakita'. Kaya niya parihalaun in anak nila. Kaya niya parihalaun in lawm sin bahay sa wayruun makasud iban wayruun makahati. Yan in babai as-salihat. Ugaid apabila wala duun in bana, Allahu Akbar. Nagtawag sa barkada, naglakwat sa hunur-hunurun. Wayruun, talihat babai, malumya babai. Malumya babai. Ya. Yan in sipat sin salihat. Ika number one, apabila makita' sin bana niya, ganahan in bana niya. Ika number two, unu in number two agi payda? Kaya, aga, hinangun niya. Okay. Ika number three, apabila wala duun in bana kamiyanaw, nag-usaha, atawa unu hinang sin bana nalawas siya duun sa bay. Malaingkan na isab, tumtuma niyu tuud, wala tiyugutan sin agama Islam in ibin sin bana in. Oh, sorry. Hambuuk lang. Hambuuk lang. Ha lawm sin sara' sin agama Islam, hambuuk lang in pamalabay a tiyugutan sin agama Islam in ibin sin bana in asawa niya. Unu? Manuntut sa ilmu'. Manuntut sa ilmu' lang. Ugaid di' kaw magtrabaho? No. Awn power sin babai mamugit sa bana niya. Umi ka ibin sin bana niya sa maglawag hinang guwa' atawa malayu'. Ya, yan hukuman ni Umar. 6 months lang. 6 months. Pamaibin sin bana in asawa niya 6 months lang. Apabila lumabi 6 months ka, laung sin babai, di' na aku makasandal. Allahu Akbar. Di' na aku makasabar. Na, dihilan sin sara' in babai pwede mamugit. Pwede siya mamugit. Ibugit ta kaw rang, pasal di' kaw makauwi' ka 2 years pa in kontrata mu. Di' aku makasabar. Allahu Akbar. Ibugit ta kaw. Apruban sin sara'. Apruban sin sara'. Pasal wala' tiyugutan sin agama Islam in ibin sin usug in asawa niya pasal hadja sin paglawag rizki. Di'. Na labi, umi kay babai mamin. Wala' tiyugutan sin agama Islam. Wala' tiyugutan sin agama Islam in usug in mamin. Tumtuma niyu, ha? Tumtuma niyu, ha? Pasal 6 months lang, laung ni Umar, pwede magtalak in babai. Ugaid laung niya, pasal mahal kita na maskin maunu, magsabar aku. No problem. In bichara natu' ini agi payda, apabila magreklamo in babai. Uri magreklamo, way problema. Okay. Mga makati sila. Na baliktarun natu'. Wala' tiyugutan sin agama Islam in usug. Labi da in. Allahu Akbar. Labi in babai. Hangkan apabila in babai kamuta sa bana niya, ibin niya in bana niya, panagsa' in babai, in ibin niya in bana niya, wala' na hiluhala'. Panagsa'. Aturan niyu na sa amu ini manga silingan niyu, manga lawm sin bari niyu, in babai nag-abroad, bana in nakabin. In majority, broken family. Mayta' yadtu? In usug ini, maglingkud, katumtuman niya in asawa niya. Labi da ul magkuan, unu ba ini, mag-unu ba ini, magchismis. Laung niya, awn na usug sin asawa mu. Na! Hangkan na duun sa manga TV, ipakita tiyapling in manga anak. Allahu Akbar. Ha? Di' matay in pamilya. Di' matay in tau pasal hadja sin kamiskin, uy. Tumtuma niyu tuud. Ini janji' sin Nabi Muhammad, in di' matay ummat niya pasal sin kapubri, di'. Di'. Mayta' yadtu? Katan kitaniyu. Wala' pa kitaniyu nakaguwa' ha dunya, awn na. Awn na budget. Allahu Akbar. Basta yan pa in nyawa, in meaning niya awn pa budget mu. Bukun ikaw in na budget, na bigla da maligad matay. Mayta' yadtu miyatay? May heart attack. Di' bukun. Naubus na in budget. Allahu Akbar. Tumtuma niyu. May nahulug sa plane. Naubus miyatay. Pasal way na budget. Di' ibiyadtu sin Allahu, ikaw pa budget. Ha? Tistingan niyu ba, pakauna niyu in sung namatay yaun? Magbiyar. I-close niyu in simud niya. Pasal bukun niya na budget. Umi ka sumud, isuka niya. Mayta' yadtu, bukun niya budget. Naubus na. Biyaan in akida, makarelax kitaniyu. Mayta' yadtu miyatay, bata' pa, makusug, way sakit. Unaraha niya sa ospital, sambil biya' buhi'. Na, nakasirik da isab kaw. Allahu Akbar. Basta matay in manusiya', gumuwa' in nyawa niya. In tindug mu, naubus na in. Maskin katan doktor sa dunya ka magtabang mag-injection. Di' magtalab. Pasal, way na. Yan in akida, amasan yan kitaniyu. Miyatay in bana mu, miyatay in anak mu, miyatay in ama mu, ina mu, laung mu naubus na in. Bali makarelax ka. Na umi ka mamung ka, wala', mayta' yadtu miyatay. Allahu Akbar. Kiyaubatan na hadja sin mas babai yadtu dayn ha Samal, nabuhi' pa bihaun, dayn nakasirik da isab kaw. Allahu Akbar. Yan in akida, makarelax. Hangkan na, siyukatun taniyu in marayaw in tindug niya sa agama Islam, di' masusa sa dunya, di'. Di' masusa, Allahu Akbar. Mayta' silingan ku ini mataud sin, malingkat in bay. Mayta' aku ini larak, way sin niya. Amuna ini budget mu. Allahu Akbar. Tanggapin mu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Labi na, mikabara iman kaw, ibadat kaw, sambahayang kaw, tanggapa. Mayta' yadtu? Kaingatan sin Allah, amu ini makarayaw kaymu, kulang in sin mu. Kaingatan sin Allah, uli hilang kaniya sin gana-gana madtu ka ha Hong Kong, magpasyal, in usug, mataud kabit. Kaingatan sin Allah yan. Hangkan na tulung na didtu ku dihilan budget, dihilan ta ku pagkaun lang. Allahu Akbar. Na in silingan mu nakabisa kotse ini kaw, tricycle. Ubus maglingkud kaw, mayta' biya' ini in Allah, sibura kami, mayta' ini bida', ri, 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 ri. Kaingatan sin Allah in, amu ini makarayaw kaymu tricycle. Gana-gana makakawa' ka sa kotse, na mag-ampu na kaw. Na laung sin Allah, di' ku kabayaan biya' yadtu mag-ampu kaw. Allahu Akbar. Katan yan na parkala'. Allahu Akbar. Pasal nakawa' natu' na isab, naka-lecture ku kaniyu. In alta' ha dunya, in Allah, i-release niya sa sibura in nag-ibadat iban wala' nag-ibadat. I-release niya sa naka-degree iban wala'. Wayruun pagpi sin Allah sa amu ini alta' sa dunya. Siyu dihil, way pagpi. Christian, Muslim, magsambahayang, di' magsambahayang, laung sin Allah, kawaan niyu. Malaingkan in pag-agama mabuntul, managsalang in dihilan sin Allah. Di' irihil sin Allah in pag-agama mabuntul, yatabi na siyu in kalasahan niya. Aturan niyu kunu' in dunya, hisiyu in mataud sa Christian iban Muslim? Mabanos. Siyu in dihilan sin Allah sa pag-agama mabuntul. Pag-agama karidaan niya, Muslim. Allahu Akbar. Apabila kaw nakapag-agama sa agama mabuntul, lingkud kaw maski di' kaw pakakaun, way sin mu. Laung mu, kiyalasahan aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi-labi raw amu ini maayuput ku sa lima waktu. Kaya na pasal amu na in kapital man agi payda. Lima waktu. Hati na biya' pagnegosyo, amu na yan in kapital. Na biya' ini pagnegosyo, in kausaha sin way kapital. Hangkan na yan, laung sin manga ulama, in puasa mu, in jakat mu, in hajj mu, in amu ini sadaka mu, pangdihil mu, apabila di' kaw magsambahayang, wala'. Pasal wayruun, way kapital. Mustahil makauntung in wayruun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. May kapital laway. Ay, di' kabayaan sin agama in kapital laway yan. Kailangan awn. Hangkan na ra'sul mal, khamsu salawat. In kapital natu' ha babaw sin dunya, lima. Allahu Akbar. Kapital a dumayaw kaw sa dunya. Kapital a sumanyang in pamilya mu. Kapital a dumatung in rizki kaymu, yari lima waktu. Apabila in manusiya' kadi maglima waktu, in meaning niya, way pag-asa niya dumayaw ha dunya. Way pag-asa niya sumanyang in pamilya niya. Way pag-asa niya makakawa' sin rizki halal, wala'. Pasal mayta' yadtu, wayruun. Way kapital. Allahu Akbar. Ha? Na amuna yan, in kada isa katu'taniyu, labi-labi na kamu manga babai, jagahi niyu in bana niyu, maglima waktu atawa di', in manga anak niyu pasal masigpit in manusiya', in life niya ha dunya, yari nagkinabuhi, wayruun kapital. Wayruun kapital. Unu in dalil natu', laung sin Rasulullah, in sambahayang yan apabila insaktu in katan amal mu, marayaw na. Apabila in sambahayang yan kapalpak, katan amal mu sa dunya, palpak. Matampal in hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, yan, manga in amu ini lecture natu', subay di' natu' igun sa akal natu' in yan. Hangkan na in ayat yan sa Suratun Nisa, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Kada basahun sin Abdullah bin Mas'ud, in makasilawak niya, فاحفظوهن. Apabila in babai ka makapagsipat sa tuluyan, na ayari niyu, pasal nakawan niyu in dunya. Hambuuk sahaba. Tiyap-tiyap dumatung duun na ayat, ampa siya similawak magbayta', siyu kaniyu in taga asawa, nakawan niya in tuluy yaun. فاحفظوهن, ayari niyu, pasal nakawan niyu in lanab sin dunya. Allahu Akbar, ha. فالصالحات, unu in salihat, magkagad sa daakan sin Allah, iban marispitu pa. Qanitat, unu in qanitat? Wayruun isip niya, pikilan niya, ya sa tabiya na naglalawag sa hinang karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu laung niya, qanitat, pirmaminti naglalawag sa hinang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. حافظات للغيب. Tulu sipat, ha. Unu in حافظات للغيب. Apabila ibin sin bana niya, ha, hangka adlaw, 7 days, 1 month, 1 year, na kaya niya isipti in sarili niya. Kaya niya isipti in sarili niya. Kaya niya isipti in pamilya niya. Kaya niya isipti in lawm sin bay niya. Ha, imining babai, apabila wala' duun in bana niya, na tiyawagan niya katambarkada niya ha lawm bay, nagsismis ha lawm bay. In babai yan, wayruun pus. Wayruun pus na. Gumuwa' kitaniyu laung niya, magpanaw kitaniyu kaw wala' in bana ku. Yadtu na sa naglakwatsa. In babai yan wayruun pus. Tumtuma niyu tuud. Di' makarihil karayawan sa pamilya. Di' makarihil, amu ini, happy sa pamilya. Pasal wala' nakasud sa amu ini bichara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Nabi Muhammad, أربعة من السعادة. Apabila laung sin Rasulullah ka, makawa' mu in upat kasulak, lamud kaw sa parasahan sa dunya. Hadis Abu Dawud, أربع من السعادة. Upat ka klase, laung sin Nabi Muhammad, apabila makawa' mu sa dunya, ikaw na in manusiya' nakalinya sa marayaw isukud. Marayaw isukud. Unu yadtu? Number 1, in usug makaasawa sa salihat. Makaasawa sa salihat. Bali nakapamining niya ali salihat, balikan ku, apabila aturun sin bana niya, ganahan in bana niya. Apabila rakun sin bana niya, magkagad. Apabila amu ini malaway in bana niya, 7 days, 1 month, 1 year, kaya niya i-care in sarili niya, iban manga anak niya, iban manga alta' niya, iban lawm sin bay. Kaya, yan in meaning sin salihat. Kaya, unu in number 1, laung sin Nabi Muhammad, nakawa' mu, ikaw na in taga-sukud sa dunya. Apabila in usug ka makaasawa sa salihat. Apabila na isab in babai ka makabana sa salih. Okay, ha? Ha. Nakawa' mu in amu ini, ikaw na in taga-sukud marayaw sa dunya. Ika number 2, marayaw isukud niyu sa dunya. Unu ba yadtu in number 2 yan? Ha? Makapagsilingan sa di' makadisturbu kaniya. Makapagsilingan sa di' makadisturbu kaniya. Kaya, yadtu ika number 2. Ika number 3. Number 3. Maluwag in bay niya. Maluwag in bay niya. Ya, in beses, bukun amu ini dagpus. In beses, maluwag in bay niya. Unu niya, in meaning niya, biya' katu'taniyu manga asibi manga bay. Na, way natu' pa nakawa' tuud amu ini kalanaban sin dunya. Ika number 4, laung sin Rasulullah, amu ini nakawa' mu in sukud marayaw sa dunya, awn sakatan mu, kondisyon. Kami kasakatan mu na isab kalarak, anu, wayruun. Jadi, sa ada pa dunya. Kaya, yan na. Bali sa Qur'an, siyabbut niya in asawa, masannyang ha babaw sin dunya, makabana sa saliha. Kaya, tulu yadtu, nasabbut na, salihat, ha, unu ba yan? Qanitat, hafizat lil ghaib. Kaya, yan na babai, apabila magsipat sin babai yan, karuun siya matay, surga'. Amuna in laung sin Rasulullah, siya in asubuhun sin Allah, hawnu kaw babai sumud surga'. Okay, ah. Malaingkan in katan yan, panagsa, tabiya' da kumanu. Di' kaw dihilan sin Allah sa tawpik, hidayat, na masipit mu mahinang in tulu yaun. Masipit. Labi daw mika manganak kaw, atawa mataud in anak mu. Kamu na in kamatauran na sabab pa di' makasambahayang in babai pasal sin anak niya. Hangkan laung sin Allah, in Allah ini bayta' niya sa saytan, hawnu kitaniyu makawa'. Basag kaw. وشاركهم في الأموال والأولاد, laung sin Allah. Allahu Akbar, ha? Laung sin Allah, saytan, duun mu san masag kaw in manga tupu ni Adam sa duwa. Duwa. Allahu Akbar. Ya sa tabiya' di' mu masag kaw duun. Na amu ini manga ipun ku manga ikhlas. Unu yan, duwa yan, laung sin Allah, وشاركهم في الأموال والأولاد. Duun mu laung sin Allah masag kaw in manga tupu ni Adam sa alta'. Alta', في الأموال, alta'. Ika number 2, anak. وشاركهم في الأموال والأولاد. Allahu Akbar. Duun mu sila laung sin Allah masag kaw in manga tupu ni Adam yan Iblis. Sa alta' iban anak. Unu in meaning niya yadtu? Allahu Akbar. Way iman mu pa Allah. Na, maya na kaw kumawa' sa alta'. Amu ini dayn sa haram. Mag-usaha na kaw sa haram. Maskin bukun kaymu, kawaun mu. Mangdupang na kaw. Laung niya, alta'. Apabila mag-usaha kaw sa haram, na laung sin saytan, nasag kaw. Nasag kaw. Allahu Akbar. Ha? Hangkan di' makaibug. Biya' da isab bayta' ku kaniyu, in manusiya' mataud sin niya, nakakawa' sa pitna. Di' makaibug, in mataud sin, way iman pa Allah. Pitna, إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Hisiyu in mataud sin niya, na subay mag-care, subay mag-ready, pasal in kiyakumpitan niya pitna. Pitna, Allahu Akbar. Maibug kitaniyu sa mataud sin. Allahu Akbar. Ha? Hini-hini lang. Mabaya' ka sa pitna. Allahu Akbar. Mayta' yadtu pitna? Panagsariha dung niya in mataud sin, napakadihil sa proper zakat. Panagsa. Allahu Akbar. Mahang in Muslim, apakakawa' sa sin, a milyon-milyon, na proper in pagzakat niya. Taman-taman, di ba? Apabila in Muslim ka makakawa' sa sin a mataud, ka di' magpaguwa' sa zakat a proper, in sin niya yaun, biya' basura, malumi. Malumi. Di' makaibug. Ugaid mika in Muslim, ka makakawa' sa milyon, proper in pagzakat niya. Unu in bayta' sin agama Islam biya' yadtu, laung di' makaibug. Makaibug. Allahu Akbar. Hambuuk ka makaibug, atawa mataud sin in biya' yadtu. Proper in pagdihil niya sa zakat. Pero mika 1 million, dumihil 5,000. Na. Wayruun yadtu. 1 million in proper zakat niya, 25,000. Na mika laung niya, 5,000 lang, dihil manga ustad. In 1 million yaun biya' basura. Damay katan, malumi. Yan in agama Islam. Allahu Akbar. Hangkan yadtu laung sin Rasulullah, laung sin Allah, apabila in manusiya' kamatay sa sin a mataud, yaun ha lima niya, wala' niya kiyarihilan zakat, mahinang plancha sa adlaw. Na, upama, 10 million. Na, 10 million, pila kalaggu' niya, di' hala minsan makabutang. Na biya' yadtu da isab kalaggu' sin plancha. Allahu Akbar. Na bukun plancha di ha dunya ipasu'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. 70, kiyulangan 70, himinang hi Allah sa kalayu, 70 power. Ini kari pa dunya in hambuuk. Amu in pasuwa, pila in nakabidja adlaw kiyamat? 69. Pagdatung pa adlaw kiyamat, 70 power in plancha sa kid mu, taykud mu, tiyan mu. Ubus in plancha yaun, awn music. Allahu Akbar. Wala' pa di ha dunya, in plancha atawa ka music, ha. Allahu Akbar. Mag-music, unu in music niya? Nanami aku laung niya, ka aku bisin mu, atipun mu, wala' mu piyagwa jakat. Nanami. Pasal laung niya malasa kaw tuud kākun, na biya' ini pananam kaymu. Allahu Akbar. Mayta' mainggit kita sa mataud sin. Allah, hangkan na iduwaa natu' pa Allah, makakawa' kitaniyu sa sin, tama-tama lang. Tama-tama makakaun kitaniyu, makabi kitaniyu sa kabayaan natu', ayaw na milyar. Ayaw na milyar. Okay, ah. Kasarang-sarang lang. Makabi kitaniyu sa Baguio, makapahinang kitaniyu sa bay, awn makabi kitaniyu sa kotse-kotse. Ha? Basta ibadat natu' pa Allah, okay na yadtu. Makakaun kitaniyu sa sarang-sarang, okay na. Alayat sa dunya yan. Mayta' yadtu? Kunsum kuni sa matay da kitaniyu. Tumtuma niyu tuud. Tumtuma. Labi na biya' katu' ini, tabiya' da kuman na, in majority katu'taniyu ini, kiyaratungan na sin text. Oh, na text sa dimatung. Allahu Akbar. Unu yan? Na biya' da isab lecture ku kaniyu. Apabila in umul mu kay maabut na sa 40, awn na sulat in malakal maut kaymu sa hapit na aku, dumatung kaymu. 40. Allahu Akbar. Na i-check niyu kunu' in manga sarili niyu, pila in manga umul niyu. Allahu Akbar. Yan in number one, sulat in malakal maut katu'taniyu. So, hoy, ready? Kahapit na aku dumatung. Ha? 45, 50, na dumatung na high blood, diabetic. Allahu Akbar. Tuhud, masakit, rayuma. Di' na makakita. Allahu Akbar. Ha? Unu masakit na in manga taykud. Sulat na isab yaun sa ready na aku, kahapit na aku dumatung. Allahu Akbar, ha? Hapit na. Ya. Na plus. Naig na in kagwapa natu'. Nagpangit na kita diyu. Na, sakasulat na isab yaun. Allahu Akbar, ha? Sakasulat na isab, mayta' di' kaw makapikil, nakapakay in akal. Hangkan in Qur'an, in Qur'an in majority sin bayta' niya, يا أولي الألباب. فاتقوا الله يا أولي الألباب. Pamikil kamu, kamu manga taga akal. Manga taga, يا أولي الألباب. Di' kitaniyu tiyawag sin manga baraakal kamu. Subay pamikil kamu laung sin Allah Subhanahu. Hapit na kamu. Hapit na laung sin Allah Ta'ala. In way akal niya, di' makapikil. Allahu Akbar, ha? Hangkan na yadtu in baraakal sa dunya, tumtuma niyu tuud, magsambahayang sa unahan, ari pa siya sambahayangun. Biya' ka. Magsambahayang na siya muna, sa unahan ari pa siya ibutang duun sa. Butangan niya na sa electric fan atawa aircon atawa light in pakuburan niya, sa way pa siya ini hatud madtu. Butangi na sa aircon, butangi na sa light. Sa way pa kaw dimatung mayta', 101% na ihatud ka madtu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yadtu ka madtu. Amu ini manga baraakal a manusiya'. Ya. Kaingatan niya mamikil in dunya temporary. In pakuburan, temporary. In mahsar, temporary. In pagtaytay, temporary. Sumud kaw pa surga', forever. Forever. Allahu Akbar. Ha? Katan, tumtuma niyu, katan, from dunya, pakuburan, pagguwa' mu sa mahsar, pagtaytay mu, wayruun parasahan mu yan. Katan yan taste. Taste. Way parasahan mu duun. Wala'. Pakuburan, من ربك. Oh, taste na. Isab mu parasahan in mag-taste. Mahsar, magtimbang. Allahu Akbar. Awn parasahan sin magtimbang, di' mu pa kaingatan unu in. Allahu Akbar. Tumaytay kaw. Di' mu na kaingatan di' kaw mahulug atawa mahulug kaw. Makaligtas kaw sa taytayan, na duun na tumagna' in parasahan mu. Itikang mu na in siki mu, sumud pa surga', na duun mu na kananaman in lanab sin parasahan. Malaingkan dunya ini buda, ayaw kaw magpangarap sa magparasahan ku rin. Wayruun parasahan sin magbati subu. Wayruun parasahan sin amu ini mag-iskul, humati sa agama, wayruun parasahan, wala'. Ya, tadi manga taga ilang yan, awn parasahan sin magpliti pa sila harap mari, pag-uwi'. Ibi' nila in pamilya niya, awn parasahan biya' yadtu. Wayruun parasahan. Malaingkan, Pasal sin amu ini, kabayaan nila, makasurga' sila, na di' nila yadtu pagpikilun. Amu na ini in dalil sa in pag-atay natu' ri, na bukun natu' kabayaan. Bukun natu' kabayaan. Kabayaan sin? Ilang sasa, mayta' miyari. In taga Piapi, tiyu'-tiyu' ra. Tiyu'-tiyu' in taga Piapi. Aku na aku magsibu sa tau in taga Piapi, iban taga Ilang. Allahu Akbar. In taga Piapi, maskin 5 pesos, wayruun pliti. Libre. Allahu Akbar. Amu na yan in dalil. Sa' bukun natu', bukun kitaniyu nagbuud-buud sa sarili natu'. Bukun kitaniyu nagbuud-buud. In nagbuud-buud sa sarili natu', Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na dakula' pagsukur pa Allah, in miyari kaw hangka oras limingkud, supaya kaw makahati sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atura in kamatauran sin babai. Atur. Atura. Allahu Akbar. Ha? Dakula' pagsukuran pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni'mat dakula'. Ni'mat. Ya, ni'mat dakula'. In dihilan kamu sin Allah pangatayan, ikhlas, naggastu, supaya hadja makarungug sa hangka oras, anan explanation sin agama natu', agama Islam, dalil sa in yan kiyalasahan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay yan dakula' pagsukuran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nahinang kitaniyu original a manusiya' sabab sin hangka oras sadja. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Amu ini biyasa ku kayna.